Kelihatan nggak muka? Kelihatan. Oke teman-teman, kembali dengan saya dari my YouTube channel. Nah, dan kali ini saya akan unboxing. Oke. Ya, kali ini saya akan unboxing sebuah Nerf yang belinya ini di Roxy Square Jember. Pegang nilai Jember pasti tahu. Ini ya. Ini kalau gua gini ya, ini gak kelihatan muka gua. Jadi kita taruh di bawahnya. Nanti kita lihat kan saja. Kita keluarkan Nerfnya ini yang N-Strike Mega. Nah, tulisannya ini Protofori. Ya. Ini 10 kali Mega. Kita open. Oke, ini BTW ini ada diskon balik 50%. Diskon 50%. Oke, sip. Ini dia Nerf Mega yang Protofori. Ini pelurunya ini lebih tebal. Kok gini bentuknya? Oke. Kita taruh di sini. Ini bukanya gimana ya? Oke. Kita buka di bawah aja ya. Bentar. Itu ngerekam nggak? Oke, sip. Oke, ternyata bukannya seperti ini. What this? Oke, lihat kan ke bawah sini. Ini gimana bukanya? Halo. Amat. Kita buka. Ini kan bagus. Jadi, apa nih? Oke. Ini dia. Jadi ini pelurnya tadi di sini, bawah-bawah. Ini pelurnya di sini, cuma ini sudah dipasang. Bagian tadi dicoba dulu. Woi. Nah, kita turunkan aja. Di sini balik. Nah, oke, mantap ini. Ini tidak ada manual book, tidak ada user. Ya, itu. Semuanya tertulis ada di sini. Kelihatan nggak? Oke, sip. Kebalik. Nah, ini 10 kali Mega. Oke, ini pelurunya ya, dia 60%. Ya 60%. Cyclone Shock. Oh, dia bisa pendek juga. Jadi tanpa ini. Jadi cuma segini doang. Nih. Cuma gua yang ini cara ngelepasnya gimana? Ini dia Nerf Meganya. Entah kok gua bingung gini. Ini gimana cara ngelepasnya?
Jadi kamu tahu. Ini kan bisa cuma bisa separuh gini kan? Lihat penduannya. Mana penduannya? Yang doang. Situnya baca dulu. Ini bisa pendek kok ini yang cyclone bacanya gimana sih? Kita udah cyclone shock. Bisa pendek gini kayaknya dah. Oh bukan, beda anjay. Oke, ini dia. Ya. Saat ini berat ya, lebih berat. Cuma ininya. Jadi yang muter dia bukan ininya. Mana pistol yang nerf yang satunya? Ini mana? Kenapa? Pegangin dulu nih. Oke, ya maaf, sorry. Karena saya YouTuber kiri jadi gak pakai tripod ya. Jadi ya udahlah. Udah. Oke. Oke, yang dia. Ini yang disruptor. Ini apa ya kemarin? Ini kerdusnya mana ya? Ya hilangnya tuh abang. Ya udahlah ya. Ini yang elite nerf elite disruptor. Ini nerf mega rotofury. Ini elite disruptor. Ya. Oke. Yang ini pelurunya nggak tahu kemana, hilang semua, jadi nanti gua beli lagi, nanti saya unboxing lagi deh. Banyak konten di YouTube channel Hadian Tercenter ya. Ini kita singkirkan aja dulu, kita pindah yang the new. Apaan the new? Jadi ini megangnya seperti ini ya, orang kasih tahu. Yang ini gini doang ya. Ini the blue color, this is red. I love red. Ini warnanya biru, putih, sama orange. Ini merah, putih, orange, dan a gray. Ya, ini gray. Saya lebih suka yang ini karena red color. Oke, kita coba ya. Coba. Ini pelurunya ada 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada 10 peluru tempat isinya di nerfnya. Kalau ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cuma 6. Jadi banyak ini. Dan ini peluru busanya, ini busa ya. Juga ada yang bisa nempel di kaca, itu apa namanya gua gak tahu. Ini lebih gede. Ininya maksudnya. Oke. Mari kita coba saja yang nerf mega rotofury. Sensasinya luar biasa, men. Ini udah deh, udah gitu doang. Udah. Terus ditembak. Iya. Kenapa saya gua gak tahu ya? Coba ya. Mana pelurunya tadi? Oke, saya kelupaan waktu beli nerf mega rotofury, gue dapet hadiah ini gak tau gue ini apaan. Ini lihat tuh, ini untuk ini gue aslinya udah lewat ya. Ini udah lah ya, kita buka aja. Ini hadiah, gue gak tahu ini apa. Ini transformer ya, kita buka aja deh. Isinya apa? Apakah ini anpau lebaran sebelum hari raya, dapat anpau dulu gitu? Yang nggak pasti bukan ya. Oke, di dalamnya di sini kosong. Di sini ada Soundwave. What Soundwave? Transformer The Last Night. Ini yang The Last Night. The Last Night itu kayaknya yang terbaru ya. Ini yang Tiny Turbo Changers. Ya. Ini dalamnya dapatin doang. Woi ini woi. Wah, sangat bagus. Bagus dari mana coba ya? Hari ini kayaknya bisa dapat gini dah.
Hahaha. Kan betul? Halo bro. Ini buat pajangan di meja gua ini. Nah, dah gini. Bro. Oke.